Итак, достар, мен бұл храмға қайтадан келдім, және де баршалықтарыңызды сәлем, сіздермен біргемін Эндерсон, және де, достар, біз бүгін жалғастыратын боламыз бұл данждың саяхатын, және де, бұрынғы бөлімде сіздер көрген жасыр, біз почти, но данждың барын аралап шықтық, және де, кім білмесе, достар, осы подсказкілерді емес алып қойға мұтпайтын шығармын, короче, осы подсказкілер іштерінде сіздер бірінші тесін көруіңізге болады, достар, және сонда барлығы содан бастап түсініңізге болады, не мұн жақта, не болып атқан бұл видео, и және давайте енді біз өзіміздің видеомыз жалғастырайық. Короче, бұрынғы бөлімде мен мынаяқтарда болдым, және де, мен, короче, ифриттарға барым керекмін, да, значит. Мен мынаяқтарда болған жоқпын ғой. Я, или болдым ба? Я болған екен ғой. Я мынаяқтарда болдым, достар, мен. Енді мен ифриттар жаққа барым керекмін. Ифриттар жаққа, және де ана төменгі жаққа, және де жоғары жаққа көтерілім керекпін. Ана бана жақтарға. Осы жаққа көтерілім керекпін. Және де содан кейін мен, короче, ифриттарға барым керекпін. Ифриттарға, және де мына төменгі жаққа. Осы данждың біздің төменгі жақтары бар екен. Короче, мен жаты күшті-күшті прокачанный болып отырмын, және де маған смело енді осыларға барып қайту керек. Мәса, мынаяқ бар екен ғой бізде. Ладно, бірақ бізде по-любому не бар. Қорқпауат по-любому. Нормально сет бар, сондықтан да бізден урон кетпейтін шығар. Так, нарды смело нарды алып тастауға болады. Так, мынаны сындырып тастайық. Эй, кетші. Все. Блок. Бәрін алып алайық. Так, все, золото. Опа, кольчуга, мәссаған, мынау данждың ішінде, достар, бізде керемет нәрселер бар. Опа-на, ой, мен артынан тағы бір. Ой, бай, кетші. Мәссаған, мынау жақ қалай ашылып кетті өзі? Когда мен сундук ашқан кезде, мүмкін соңында ғана ашылып кеткен шығар, я бұл жақ. Так, ладно, давай, мына золотоны алып, өзімізге тағы да өте көп золото шықты. Бізде мына жақта 4 слот десек те болады. Ой, күшті, керемет болып отыр мына жақта. Так, тризубис алып алайық қасымызға. Давай, тризубис, анау-мынау бәрін қолданайық. Шынымен қызық, я солай қолданып жүрген, а то мен шештімде оны қолданып жатқан жоқпын. Және де бізде мына жақта незеритовый топор бар, ё-моё. Не, маған ұнап тұр ешін мен бұл жақтар. Алмазды меч мен пока алмайтын шығармын. Вот пока маған қажет емес әлі де керек емес. Так, нан алайық, кстати, еще. Факел қосылайық, өзімізге керек болып қалар. Және стрела керек емес. Короче, я мына жақтар енді тоже аралап шықтық. Так, мына жақтарда секіріп. Ойбай, осылай бару керек. Ал мына жақтарды тексердім, мына жақтарды тоже тексердім. Мына жақтарды тексердім десек те болады. Мына жақтарды тоже. Және енді, короче, біз мына жаққа баруымыз керекпіз. Ифриттер жақ енді аздап қиынырақ, потому что бізде мына жақтарда өте көп оның көп жерлер кездесіп тұрады. Осы жақ мысалы, например. Және мына жақ, я. Хотя мен қазір олар қазір көріп тұрған жоқпын. Ладно, давай лучше мынаны алып алайық. Разжащий клинок дегенді. Және де давай өзімізге, опа, золото жасап аламыз. Все. Мына жақта да золото толып тұр, шынымды айтайын бар, мен даже азап бір кейбір золотолар қалдырып қоятын да шығармын, наверное. Воспаление дейді, воспламенение дейді. Так, алмазный кирка бізде бар. Железный нагрудник керек емес, бізде алмазный бар. Короче, біз реально прокачан болып тұрық мына жақтарда. Так, енді маған тағы да бірдеме лақтырып тастау керек. Давай мен лучше мынаны лақтырып тастайын, себебі маған қатты керек емес болып тұр бұл зат. Себебі бізде и так-то нормальный мына жақта бізде топор бар, незеритовый топор. И даже мен ойлап тұрмын, оны мен несіндірасың қазір ашынымде, егер де там қазір добыть етсең. Сондықтан да, в общем, давай, кеттік ал. Енді маған қалғаны мынау ифриттерді алып тастау. Мінекей, ана жақта бір ифрит тұр ғой. Е-мая, сенен бұл нәрсе шықпайды. Опа, тотем бессмертия бар, да еще мына жақта. Ой, мен мына жақта шоу ұмытып кетіппін ғой. Мәссаған, вау. Все мына жақтарда да, мына жақтарда тоже хорошие заттар, но бірақ шынымды айтайын, ол бізге әзірше қажет емес. Я мына жақтарда әйтеуір зелье отравление керек емес маған. Факел енді керек, факел керек болып тұр ешінімде. Но ладно, опа, факелді алып аламыз мына жақтарға. Факелді қосып мына жаққа салып қоямыз. И все. Мына жақтар тоже болдық біз. Енді, опа, мына жақта төменге түсіп қажет емес па? Все, по сути, біз тексердік мына барлық жақтарды. Енді все, кетуіңе болады. Ифрит, все, давай, пока. Мә, мына жақ қалай ашылып кетті? Мәссаған, мына жақта ашылған өзіме түсінбей қалдым ғой. Так, мына жақта бізде не күтіп тұр екен, достар? Походу карта қайта жалғаса беріп отқан сияқты. Шынымен де қорқынышты. Түсі қорқынышты дегенде, я ойлайсың, шынымен не кездестіреді енді осында, не кездестіреді деп. Небесная кара дейді.
Так, разящий клинок жақсымай или қайсы жақсы білмейм ал, достар. Дай лучше на налоги и кандезеритовый мечты. Где-то бізде золотой яблоко бар, золотой яблоко лайк, жәнеде алмазный защиты. Блин, реально бізде мұнай авторда прям күшті-күшті нәрселер бар, я. Ну ладно, давай лучше не лайкши, я. Осы қалдыр лайкши, назеритовый наптырмам просто бар. Ой, енді мұнар келді ма? Кетей. Сындырайық мұнар жақтырды, а то қайтып келіп қалар. Так, давай өзімізге, ой, давай өзімізге золото жасау лайық. Золотыр толып тұршынды айтсам. Назеритовый ботинки. Мәә, все. Бол маған керек енді. Бол енді күшті. Полный назеритовый сетті жүрген. Өте керемет. Ой. Назеритовый шлем. Зачарованный шлем. Шынды айтейін, достар. Бол данш өте керемет. Йо-майя, достар. Маған өте қатты ұнап тұр бол данш. Мынадан кейін келгесін, археологтар прям күшті дейтін шығар онда. Йо-ма, біздің коллегаларымыз көбісіміз. Давалаңыз, сындырып тұрайық мынаяқтарды. Мынаяқты алып аламыз. Өте көп зат болып тұр, менде мүмкін білмеймін қай жаққа сыйғыздырсам болады мынаның барлығын. Және, ой, мынаны алмаймын ғой. Все, мынаяқтарды қарап шықтым. Енді тағы бір жерлер шығып кетпей ма қазір? Көреміз ал. Короче, тағы бір жақтар шығып кетпесін қазір. Мен де түсінбей қалмайын, мынаяқтар тексерген сияқты едім деп. Бірақ қалай шығып кетті деп. Так, мына жақтар әйтеуір все дайын ғой, да? Аха. Походу дайын сияқты. Енді мына жақтарға түсейік. Так, мына жақтарға бардым, мына жақтарға тоже бардым. Мына жақтарға тоже бардым. Я. Оба. Все, мына жақтардың бәрін тексердім десек те болады. Так, көтерілеміз. Енді. Опа! Мынан жоғары жақтар бар ма не еще? Қойшы достар, мынаның бар ғой, өте көп. Көп жалғастыр бар екен ғой. Мен қазір әлі удивлен болып тұрмын. Так, мынау оранжевыйлар сындыруға бола ма екен? Мына ережесінен қарайық. Жоқ, болмайды екен. Короче, мен онда знаешь, мына жаққа түскенде жарылыс болуы мүмкін де жалпы. Опа. Все. Золото, золотой яблоко, золотой морковь, золотой поножи, золотой мясо. Толып тұр ғой мына жақтарда заттар. Так, опа, слиток бәрін алып алайық ал. Енді қалай кетсем болады енді мына жақтардан? Ал білмедім ал, достар, мына жақтан қалай кетсек болады. Мына жаққа секіру керек емес. Окей, достар, бұл ловушка десек те болады тоже. Ловушка, түсінікті. Как обычно, данждардың ловушкалары ғой, бірақ мен типа тисті мен блок қоя алмағандықтан мен мына жаққа бара алмадым, иә. Так, ана жақ не болып кетті? Ана жақ реально ужас болып кеткен сияқты, иә. Или мүмкін мынаның ішінде не болуы мүмкін, да? Қызықты нәрселер. Ладно, давай мына жақ жоғарына барайық. Окей, мына жақты особо алып қажет емес сияқты нәрселерді. Қызықты. Так. Мәссаған, че-то достар бізде қызықты нәрселер емес, че-то бір простой нәрселер түсіп тұр ғой. Уже менсенбейді дейсің, да? Золотой алмаз кирканы қолданбаймын мен, по сути, бар ғой, железный ғой, чисто. Назеритовый кирка берсек, күшті болатын еді, иә. Так, мына жақтар сындырып қажет емес па? Так, сындыру керек емес, иә. Окей, достар, мына жақтар сындырмай ма? Ой, аздап абайлау болайық, абайлайық. Так, железный кирка, железный ботинки, короче, бол бізге керек емес, или замедлен тоже. Мына жоғарына көтерілсек не күтіп тұр екен бізді. Ал мынаның жоғарында бізде паркур. Окей, достар. Секіру оңай ғой мына жақтарға. Так, походу чешу не солар болған сияқты, да, қателеспесем. Опа, золото, бәрін алып алайық. Мәссаған, заттыр өте көп бізде шынымды айтсам бар ғой. Йо-майо, мен білмеймін қазір қайсысын қай жаққа сақ қойсам деп тұрған жоқпын. Ладно, давай молоком жаққа қалдырып кетейік. Норшысы керек шығар, наверное, бізге. Так, золото толып тұр. Дефицит емес, әйтеуір уж точно золотоны не істейміз. Я сол, және осы археологтар не істейді, осы золото арқылы мен түсінбедім соны. Ладно, давай қазір біз паркур жасап жүрейік. Паркур жасаймыз қазір. Мынаның жоғарында бізде бір қызықты нәрселер бар. Мен паркур деген нәрсені қатты ұнатпаймын, достар. Так. Ой. Хоба, былай түсем, былай көтерілем. Опа! Незеритые ботинки, мәә! Все. Незеритые ботинки бар. Алмазный меч бар, кстати, бірақ ол маған керек емес.
Железный номер, мноубар, короче, вутики, ремет я, кстати, железеритовый меч, невесомость пар идет, невесомость тверд. А у него никто не жал спутер, невесомость. А, ты понял, достар. Ладно. Нан Алвлек. Ути киримит заттар, сюатар, блин, золотом времени, конечно, золотом не сим, сказал без я. Ценник топ трсол, золото ути куп просто без его. Блин, мисс, кажак казак квест, кажак казак квест, кажак на кажак на сапку ему вот. А, циндем достар, давай лучше казар без. На золото, алвлайн. Узымызге золотой блок жаса олекшиштым де барго. А то мен білмейм ал барго. Мұнай ақтыра не істейміз қазір біз нам бәрін жинап барго. Сол қиын батты. Нан сындырамыз бірінші. Нан сындырамыз бәрін жинап олайық. Все. Ой, тағы да көп па не? На жеті, прям реально көп па көтті. Все, ладно. Мұнай ақты түстім. Енді смело төменге түсейік. Тады бір көйті бірдеме ашылық көйтіп се енді. Тады бірдеме ашылық көйті мүмкін енді бізге қазір. Потому что мынау храмда өте көп осындай секрет нәрселер өте көп. Мәс саған, но не тағы. Ай, черепаший панцир дейді. Так, черепаший панцир аламыз ба? Так, давай алуалайық. Ножницы мне сақ қатшарым, наверное, скорее всего. Ал кеттік, мен ойымша мен мүдеті воля тұрым уже я, мүдеті походу кімдер жүрет. Сынықты кімдер жүретін наяқтарда, давай лучше, давай черепаший панцирь алуылайық. Черепаший панцирь дейді. Ой, шалкерлер, анамнулы жуғым жақта. Ой. Ааа, достармен түсінбеятын не істеу керек наяқтарда. Так, әйтеуір. Оу, мэн, а судың іші енді қиын, шынды айтсам, достар. Ладно, давай судың ішін емес, оған как-то попозже тетіп жарымыз. А, да, үшінші часында түсіретінде мүмкін, достар, наяқ жақтың. Себі, я, мұнар уже бітпейді десек, вот өте көп наның іші, шынды айтсам бар, қой. И поэтому солай дейсің, қой. Так, наяқтарда где-то осы жақтарда верстак болған сияқты, қателеспесем. Сол верстакты алып алу керек, я. Мэн, а төменгі жақтарды мен алуға ұмытып кеттім. А, қойшы. А, я болған екен ғой, бірақ мен бұл жақта не алып алған жоқ екенмін ғой. Осы золотты алған жоқпын ғой. Опа, мынау золоттан алған жоқпын, кстати, мен. Мәссаған, бізде бұл жақта командный блок нәу жүр? Окей. Все. Енді кеттік ал, біз... Не надо бывать эти игал. А ты галает верстак кабарек дегеным. Сол верстак архыл, өзімізге күшті түрлі-түрлі нәрселері солайық. Так, бірақ что-то мен көрмейтін бұл қайда екен. Верстак қайдасын? Алло? Мүмкін мұнаяқтарда шығарды. Так, мұнаяқтар қарадық ба біз, кстати. Көп мұнаяқта көп жерлер бар. Прям. Талпа прям көп өте көп, я шынды айтсам. Мұнаяқта крафтететін жерлер жоқ па? Так, крафтететін жерлер жоқ екен. Мәссаған. Крафтить ете алмаймыз, да? Наяқтарды ойлан жалпы, верстап қойады шар деп археологтар, бірақ археологтар наяқтарға зат қойған жоқ екен. Жақсы, давай төменге тиік ал, наяқтарға... Мен жалпы блоктар керек еді маған, достар, бірақ менде дата зат болмағандықтан мен золотыларымды білмеймін қаяққа салсам болатынын. Короче, мен қазір верстак тауып алуым керекпін бір жақтарда. Ол кетті мынаяқтарда болу керек, қателеспесем. Осы жақтарда шығар, наверное, мүмкін. Я. Так, мне автор демис. Чувак, ёма, хай давно. Там уже им был давно. Мессан, мне автор демис. Бержилер де болду достер лав, но верстак брами что-то того мы этому хай да кен. Так, сдигал, короче, мне автор демис по жоп, мне автор демис, мне автор демис курген жоп, ну вроде вона. Так, мне автор демис пекин, ой, яй. Алпсейк, наверное. Кстати, жоғарды қаравытайықшы, мүмкін мүмкінде тоже бір көтерлетін өзінің территориясы бар шығар, я. Жоқ, мұнаяқтарда тоже дым жоқ. Так, мұнаяқтарда тоже дым жоқ. Жоғары көтері алмаймыз вроде мұнаяқтарда. Мұнаяқтарда тоже жоғары көтері алмаймыз вроде. Тут тоже. Менің ойымша. Опа. Короче, мұнаяқ уже бітірдік, я. Почти бітірдік, я уже. Тек маған қалған ана төменгі жаққа бару. Яғни су аквалентке және де мынау жоғары көтерілу ғой. Бірақ жерде жоғары көтерілгенде маған жерде сол проблема болып тұр, иә. Мен білмей тұрмын қалай көтерілсем болады ананың ішіне. Так, наверное, мына жаққа баратын шығармын, скорее всего. Мына жақтарда бізде верстак жоқ па? Эй, чувак. Ой,
Походу, я без, наоборот, не то мезги жерге кетіп қалған сияқтымыз. Керек емес жерге. Ой. Давай, молоко ішіп алайық. А то реально надоел шаржырды, но... Ал, наяқтырға барсақ. Бізді не күтіп тұр. Версак жоқ, да? А, все, мне кем, наяқты кем ғой версак. Давай, өте көп блок жасап сайықшы. Маған көп блок керек шын, дайтсам бар ғой, достар, себебі. Но золотой блоктарды кейтіру, золотой блоктар ұстан ыңғайларық сияқты, чем не блоктарды қырғанда ұрау, осы золотой слитіктардың қырғанда. Все, ені золотой блоктарды алуылай, кстати. Все, так не берді маған. Ааа, молоко бер ватыр. Түндім, ой-ой-ой, кейшірім сұраймын, мәсін өте көп болып көтті бізде молоко. Так, мұнаның үшін көрдік. Енді я, енді маң түменге бару керек. Яғни жақсы, оны біз келесі бөлімде жасаймыз, достар. Короче, егер сіздерге тағы да осы видеоның жалғасын көткілеріңіз келсе, достар, комментарий жазып жеріңіздер. Ал, ендеше сіздермен болғанмен Эндерсон. Қош сау болыңыздар, достар. Пәу!